Praise the Lord. Hallelujah. Pulsatai nisoenggipa sakantikon Jisu Kristoni bimung anga rimchaksoa. Unigimin anga dal·de na·simangna anga basako aro maidake baptism of the Holy Spirit-ko man·aha, uako anga kan·dike aganatna gita sikengamo, na·simang gisik nange nisobo, ian na·simangna dakchakbean ong·gen. Indakemina 2002 bilsirango ong·gen. Indakemina anga March jarangni gisepo anga born again ong·a. Uni ja·mano born again ong·ani ja·mano adita salrangni ja·mano maikana Good Friday ong·angjok aro Jisuni chakatpilani salo, mo? Jisuni chakatpilani salo. Tadi una skang anga knaha, Reverend Puran Re·baenga ineming A·chik Music Ministry dongachim unode, attam attamo bisong gilja ka·amo. Uchi angade actually Baptist Shillongo Police Reserve-o angade gilja re·angachim. Uni mitingo da·ode maikana anga knaha, Reverend Puran Re·baenga inemina. Indiba angni gisikgipa bilongen biko nikna gita sika, changsaba nikkujachim jokona. Indiba changsaba nikkuja, changsaba grongkuja, indakemina nikna gita sikjok. Aro angni ma·siani gitade bilongen ga·sua, bilongen dal·gipa mande ine angade ma·sia jokona. Aro ong·bebea, ong·aba ong·bebea. Ga·ba ga·sua, aro Isolni nokkol, Isolni mande bebe. Indakemina biko niknaba aro grongnaba sikbebeaha anga. Indakemina jensalo Jisuni chakatpilani sal ong·ani salo gilja ka·anio anga uchi Pantumikrao A·chik Music Ministry-rangno gilja ka·engachim jokona. Unon angaba re·angpajok. Indakemina re·angpaemina jerangko angna nangchongmotengachim, Isolni kattako agananiba Sastro skiaba tik nangchongmotenggipa kattarangkon angna aganaha uani salo bia. Indakemina aganani ja·mano bon·kamao bia Sastro skiani ja·mano Isolo bi·chakna gita okama. Indakemina Isolo bi·chakna okamo da·ode maikana angan mikkangona re·angchengjok. Indakemina angade dakpile mamingkoba angade uija, kali bi·chaknasan re·angamo. Indakemina bi·chakna mikkangona re·babonana angaba re·angpaha. Indake re·angpaora maikana angni jakra jakrasichi gipin manderangba re·angpaha. Indakemina bia Reverend Puran M Sangma, bia manderangna nirike jak dondape dondape bi·baenga. Uako anga ma·sienga manderangna. Indakemina jensalo angonaba sokaha, angonaba nirike jensalo sko angni kosakoba nirike jak dondapata. Jak dondapateni Isolo bia jak dondapaton da·ode maikana angade mamingko ma·siangjajok. Indakemina ki·sangchi angaba nirike bench-rang dongamo. Uarangon tai dakpile angaba ga·angaijok. Indakemina anga an·tangko ma·sia nike, angni spirit-o, angni body gimikan maikana Isolni Gisik Rongtalgipa changa uano gapataniko man·a. Uan skanggipa first time angni janggi tanganio anga baptism of the Holy Spirit-ko man·a. Angade ua somoi mitingo maming saloba angade sakgipinrangni manderangni skiako angade nikpakuja. Holy Spirit-ni gimin skiako nikpaja. Aro nike unknown tongues-rangko agananirangkoba angade knapakujachim. Uan first time anga an·tangsa experience ong·a uanode ne. Jensalo Puran M Sangma angni kosako jak dondape Isolo bi·ata. Anga nirike angni bebe ra·ani gita angni ma·sionide uanon anga baptism of the Holy Spirit-ko man·aha. Indake anga ga·akangaha ki·sangchi. Aro automatic angni ning·aoni unknown tongues-ko anga aganna gita man·aha. Aro angni ka·tong ning·aoni dakpile joy sokba, kusini sokba, ka·dimeni sokba, an·sengeni sokba, iako anga darangnaba explain ka·e aganna gita changpiljamo. Dakpile an·senga. Dakpile gisiko ka·srokaha. Aro anga an·tangkon ma·sia, Isolni Gisik Rongtalgipa chango kam ka·enganimo. Gisikode anga ma·sia. Indiba pangnaba angade experience ong·pakuja, nikpakujaimina, mai ong·enga. Ni gisikode mandeni gita physically-de chanchiani donga. Indiba angni ka·tong ning·aode maikana, ian Gisik Rongtalgipani inemina anga ma·siona soka, bebe ra·ona soka. Indakemina ian angni janggi tanganio, anga uan first time chagronga. Anga maming saloba nikpakujachim anga dakarangko aro skiako man·pakujachim. Indakemina angni janggi tanganio anga ian 2002-o haida April jarang ong·genkon, angaba gisik ra·jajok uarangkode ne. April jarang ong·genkon, uano anga baptism of the Holy Spirit-ko anga man·aha. Indakemina anga Isolko bilongen mitela, angni janggi tanganio uan skanggipa changna, uan janggi tanganio skanggipa baptism of the Holy Spirit-ko angni man·chenggipa ong·a. Indakemina iani gimin anga bilongen Jisuko mitela, rasong chaa. Aro Isolni nokkol, Isolni mande, Reverend Purankoba anga iano bilongen mitela. Isol bini janggi tang·anioba bang·bee pattichina. Andakemina anga na·simangna iakoba aganna gita sika. Baptism of the Holy Spirit-koda an·ching sakanti bebe ra·giparangan, je manderangan born again ong·aha, ua mande gimikan angni Bible-ko poraie ma·sioni gitade man·na gita nanga. Jensalo na·a born again ong·a uade dingtang gadang. Aro jensalo na·a baptism of the Holy Spirit-ko man·a uade dingtang gadang. Nang·ni born again ong·aming baptism of the Holy Spirit-ko man·ade dingtang. Nang·ni Gisik Pil·aming, Gisik Rongtalgipachi gapatako man·amingde uade dingtang ane. Ni gadang dingtangsa. Jensalo na·a Gisik Rongtalgipani baptism-ko man·gen, na·a automatic anontangsko angade aganna gita man·a. Aro sakgipinni aganako nikemina aganpa ong·ja, sakgipinni skiako knaemina aganpa ong·ja. Automatic anga an·tangsa, maikana angni ka·tong ning·aoni, ia ka·tong ning·aonisa ong·kata anontangsa ne. Andakemina iako darangba ma·siseatpanabe, mitamrang aganarangko kna·a, copy ka·a ine. Mitamrang anontangskode aganako nikode manderang gipin toromni, indiba nibo angade uno mitingode copy ka·naba changja, maini gimin anga sakgipinni skiarangkoba anga nikpakuja, aganarangkoba nikpakuja angade unode ne. Ua somoi mitingode sakgipinrangni anontangsa aganakoba nikja, sasu skiarangkoba ade nikpakujachim. Ja·manosa anga jensalo experience ong·a, unosa skigiparangni skianirangko angade knaa. Indake ong·a. Uni gimin angade indake rike aganna gita siken, je manderang born again ong·aha, man·na gita sikbo, okkribo, sakantian man·aigen. Ne, baptism of the Holy Spirit-kode. Okkrigiparangnade Isol on·chongmotaigen iakode. Aro maikana nang·ni bebe ra·ani dingtang gadangona tangdoa iade. Uni gimin na·aba okkrichina, anga nang·ko didianiko on·na gita sika. Neni iako nisoanichi, Isol na·simang sakantina bang·bee pattichina.